kelang radon panstame pualang li terona sangho panilitum arjupon selang non kebangji bokayan LEC long hodak Indian Airlines tum ke haiji angring tetan do mala sopu thagla ilitum arjupon senang etetini la se teron sangho nanglihin pen PC ningje pon bokayan LEC long Aprang sih karbiang long news apa nak kiro paper pik lo laposon berita angkian tega pot jasi nili kalau bokajan Elisia putak banggalan lo mesen mepiga nathema ki damtang nili tum APHLC last MP election alam si nili ningje pon po MP election ahud bangke nili tum ke thom a constituency ke higher lo trok do hoda nilip lapen duar bagru lapen suruputar constituency ke nitum ke hai tang lo lapen non deopani sitame nili tum update lo deopani tame mesen non आदिवासी तुम अन में अकाप्रेक अल्टरनेटिव पार्टी के अवेलो अथेमा बीजेपी पुलोतांग ते लके मुनि तुम चीनी लो लोंगले फेलांग किथिया पार्टी लपेन की दुक के लगा तुम हन का चेन्ने का पार्टी लपेन के प्लांग तुम से आदिम दो दुनचट बीजेपी पार्टी लोंगे लासिनोन के रारा तुम के लुले लो जोंगहेले पैसा पी जोंगहेले मास जॉइनिंग पी सता आनिंग बांगे लके हेम्प्रे का फरमान लपेन खे फान आर जाप थिप सिदो नन रारा तुम लासि बोकाजान एलसी तमे मेसेंजे बोसे आंग्रिंग माने नेली गाचिनी आतें पुलोतांग ते Stame ladak pen ke update tum tunai bangke ni tum kirap du nangja part an APHLC pen kirap du naya part an Kongres tum han mangan ke nile tum da rab dun bom lo lapen rabon thupon non tami lapen alang le tum fil arlo aprang men alang tum long ke klem dun bom Kongres avokat tum sistame alang tum tami arlo pen ke seklem bom lo lasinon ke theklong ateng ke mesen ho dakta hedi bokajan na mesen la se hai busin tum ning che theklong pen ani se tong se kot sistame tum nili pen dwar bagri long tami candidate pan welcoming erlo la pen hadak len tum chitong dono pen hadak arata ningarong pik atema e common enemy puna ko ile tum APHLC hotur la pen Kongres hotur malo pulang te BJP benaklo si BJP fan ke paremi pulotang te APHLC pen Kongres Alliance elote la pan bangke parem te BJP pan la lonon make nang litum longka ansi cepahai pon la nangli ning chet hipon ateng to ke pahai ponji bu bange la poson lo ininge kamat hadam mange hai lap nang po long phok ma dedi long phot ame tum hai nang po pusitame non ground report ba ground reality ni tum kilang atenge ke thoma bangke non dambom upgrade bom ke thoma bangke non phila haura ghat tame hedi haura ghat tame mesen ason sin tum arju pon thulong thunon ki update thu bangke hedi haura ghat tame la poson se arlo ground kado kabe ke klem da mesen moson se tum arju pon long sedame bokajan difuelisi la pen isia bangke amri bangke upgrade lapen upgrade pik pusi nili man berta nang bacini nanglihin pen karbiang long arat pan kopi kijutsi amises ping tung nanglihin pen kijutsi amises ki pigang tung bangke lahan lo ki damtang arni ile tum kisung phoji anda pholo lapen cecak edlo setame non bangke tum ludu nang nelo tangka maha benangke bai bena jok ile tum kroidu nang nelo ile tum ke theklong a reality ko pia hormu ma lapen karjulong lapen ili tum kisung ke face ili tum akai long lasi nona bangke tum reset nang po lasi kadok abeta nang tum avot ador kiso pik avot bangke nang tum che phalang nori not dipu ke alliance polotang te candidate pote sarjaya ka tharlo lapen hala symbol ke napid lo ke chilo la phansi jok ednang po lapen buka jana long bangke lason na thaklo APHLC do ana tum tame Kongres phansi la dake pipo lapen lason na thaksi amri long da la puson dak thaklo hala data Bikram Hansi pipon po la pena simbol bangke kecilo napid lo lasi non komane XYZ independent dota hai dei XYZ independent dota hai komane party dota hai la bangke ile tuma vote dangke thak dunje phansi lake ruling government ba ruling party to mensi lake ki pipon lo labang mang hudun angde la bangke lasi ile tuma ador ke sopika vote bangke phalang non de nang po la pen last ke pachini thu kang tu bangke la lo vote bangke tum jok vek nang po la bangso vote ke jogdun pen government long kopilo report ke le poke amne ili tum vote jogdun lo ponte la so report bangke rank at lang puisi ahakilo government of India phantame non election commission phantame la se vote bangke pidunang po la pen non ke continuously ningkan thomagle vote pipete the hala voter id ta than peta thek la se vote bangke tum pivek nang po it means that if you cast vote it means that we are still alive mitum rank ak lang po ami se bangke government of India government of Assam long tame dam po lahen tela vote aputhak ke dilet pu ceklang dia tik kejok dunlong tang atum sitame la dilet pu ceklang dia tik apot nangli paklarima alang litum jok convoy lo sitame la dilet po bangke ajak bangke shift dia titik suppose komane hema okor jang tum bangke hedi konane a constituency long sile rokpo
kaprek constituency ba apia song tame ceterek fit pote lake shifted pupo lapen aja ka tuma bangke dak si dolo la dak si aprang mena ke dolo setame non ga chithia velo ba chewo ed lo plotang te lake delete puklang depo setame non na bangke aja to mangke reng ed lang tame delete puda deti de la bang chese ko nai kopia pot lo plotang te aja ka BLO to mangke kaheno kam claim de deti reng aglang atom handame pichilo deti lake kopilo pote ilitum hala voter satum ta cerok tok vigilant pen tudunang po cerok tok atum lapen jong si delete pudoko pulatang te directly BLO fan contact nang po lapen election officer pudoi EO election officer pudi dake DC office ke dipu ke daklo lapen West Karbeng long si dopo la si EO fan tingkidam denang po lapen petition along with la BLO fan mang pondet nang po lalu pulang te ke damtang voter ID doma di existing voter ID che pondesi application tok denang po je neke chichelang I'm still alive and ne ipik number ke laan pujo voter ID cepak lang ponang po lapen re-enroll tulong ila mangke Jorolo la si terona sangho pan stame klardak ten karbiang long news pan than pon thekapot la si lan si mili lamte ripon niklo kardo